Nationalist Socialist Council of Nagalim Isak Muivah faction to government interlocutor AK Mishra logot New Delhi te aru khota kurishe. Reports hisab NSCN-IM General Secretary TH Muivah para lead kuri kena khota kurishe. Aru etu to constitution aru flag opor thakishe. Reports hisab government to alag flag laga mang opor age jabole mazuri dikhaishe. Kintu constitution laga opor te to khota chuli ase koishe. August 14 din Naga Independence Day speech te Muivah janaishe ki constitution aru flag to sovereignty para alag kuribole naparibo. Aru etu te eku ambiguity nai aru India sorkar to swikar kuribo lage. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.